l'ivresse, était placé face à face dans ce caveau, au long des murs, sur double rang, 30 tonneaux. Jadis, un vieux marin qui sculptait des navires les avait blasonnés aux armes de l'Empire. Ils reposaient dans l'ombre, et leur ventre songeait aux grands buveurs dont les gosiers les allégeaient. Des aigles d'or tenant le globe entre leurs pattes écartelaient sur eux leur aile écarlate. Leurs bandes étaient taillées en couronne, leur bois semblait du plomb, si large et lourd était son poids. Les plus anciens se décoraient de sycomores, et des vins de sang fermentaient dans leurs pores. Ils recelaient en leur silence et leur sommeil ce qui fut l'air, les fleurs, les fruits et le soleil. Ils les ressuscitaient soudain en cris de liesse, les soirs de désir fou et de rouge ivresse. Pour surprendre, dans les bons vins et leurs couleurs, un peu du goût qu'a le bonheur, je suis entré dans ce caveau, l'âme légère. Et des coins d'ombre et de feux sombres, des bataillons héraldiques de verre montaient la garde autour des étagères. Au plafond bas se bosselaient des mascarons qui souriaient d'un rire épais et rond, et des kobolds dégringolant d'un fût. Un faune en bois dansait sur un bahut, et, par la porte ouverte, au fond d'un corridor, on pouvait voir les mâts, les docks, le port et la montagne insigne, où, pour les vins futurs, se mûrissaient les vignes. Un échange de gai labeur suant et fort, au temps de la saison massive et violette, joignait le mont et la vendange au port. Les collines s'ornaient de pourpres bandelettes, les vendangeurs, plongés jusqu'à mi-corps, dans les feuilles et les branches vermeilles, semblaient se remuer et travailler dans l'or. Mille lueurs étincelaient parmi les pierres. Les ceps montaient en faisceaux de lumière. Toute la vie éclose en ces pays durant tenait et s'éclairait dans le raisin. C'était pour lui que les monts étaient verts, l'été brûlant, les gars joyeux, le fleuve ouvert, aux navires passant, joufflus de voiles et s'éloignant la nuit sous des grappes d'étoiles. Devant ce site où l'ombre au jour s'était unie, l'esprit heureux, les yeux ardents, par mes lèvres, entre mes dents, j'ai longuement versé la force exquise et infinie. Avec douceur, l'ivresse a délié mon âme. Mon verre énorme était taillé en flammes. Je croyais voir du feu qui me versait du vin. L'esprit s'abandonnait au merveilleux levain. Les muscles sentaient leur puissance renaître. Vers les coteaux de pourpre et vers les floraisons, fastueuses et profondes des horizons, onde à onde s'illimitait mon être. Le paysage, avec ses eaux solennisées et ses siècles armés d'éclairs, se résorbait si bellement dans ma pensée qu'il devenait moi-même et vivait dans ma chair. La fusion naquit par un amour des choses, si simple et violent que je ne sentais plus battre mon cœur, sinon au flux et au reflux des profondes métamorphoses. Je retrouvais mes mains, mes bras dans les ramures et les enlacements des vignes mûres. Le monde lui-même était sculpté dans le bloc de ma volonté. Je me saoulais de vie immense et mutuelle. Mes 5 sens se prolongeaient en elle, si loin et si profondément qu'elle semblait brûler et fermenter de tout mon sang. J'étais entré dans ce caveau, l'âme légère, uniquement séduit par la gaieté des vers et la folie et son levain qui sommeille au fond du vin, quand l'ivresse puissante et débordée, fondant le monde au feu qu'était mon cœur, grandit soudain jusqu'à l'infini l'idée que pauvre et nul je m'étais faite du bonheur.